paaram? Anarin nga ni. Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdangog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga informasyon, mga istoryang mapapakinabangan baaguan pangudtuhan. Totoo yan. Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardelal. Aramon Yato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Gaya ng aming sinabi, makinig ka. Dito sa inyong bahay, makikaming. Dito sa programa, Mardela ating kasama. Pakinggan natin si Mardela. Samahan natin si Mardela. Sa balita, issue at sa komentaryo, kay Mardela tayo ay panalo. Bakit ugang good morning? Kung tayo ay matanda na, sana di tayo magbago. Kailanman, nasaan man, ito ang pangarap ko. Makuha mo pa kaya ako'y hagkan at yakapin. Hanggang sa Bakit ugang good morning? Good morning mga kapako seniors. Good morning po sa inyo. I hope you're okay and fine. Still alive and kicking. Huwag malungkot. Lagi lang masaya. Good morning mga sa mga misis na nagluluto kasi ng pangudtuan sa kunyan. Mga misis, rekas-rekasan. Kaudto na naman. Sarap-sarapan ng mapremyuhan. Sa mga kababayan po natin, Luzon, Visayas, Mindanao, I hope na nasa maray kamukamuktakan. Mas nga na medyo hard life, padagos mangyay ito nagatiputang pangaibo sa Roaldao. Laro technical, kasabay po natin dyan, June Napolis. Kantang yaon sa DCGB Social Media Department. Si Tricia Marilitana, si ringman si Jerome Nico Martinez. Newsroom, Papa Mars Angels, kasabay po dyan sina Angel Mustasa, Jenny Matthew Balyaran. Dyan sa luwas ang Mega Force Patrol, sa padagos pong pangangalap ng mga istorya. Kanganing may balangibog sa Banuanas, si mapukawan ng mga turog sa pansitan. Yaon dyan sa 3rd District ng Samuyang Field Commander, Chief of Reporters, Jimmy Nasalita. Yaon man sa 1st District, si Pading Jomar Bien. Daraga Legazpi area, lagari po dyan, Joshua James Bino. Ang masapog, may Gus, Bunso, at mandirigba ng Mega Force. Kapitan ni Provincial, yan po dyan si partner Alar Mario. Asin sa mga impormasyon na naghahali po mga tugang dyan sa sur na parte kan mga barangay sa Legazpi. Yaon man siyempre sa City Hall, si babaeng walang pahinga Ans Gilero, together with Henry Boy Mata, sa Mobile, para po sa mga istorya nakakalap nila dyan sa mga opisyal ng gobyerno sa may parte kan Olgan by District, as in po sa Legazpi Port District. Kami po ka boss, pinapapunti sa bongbong morning mga kabayan, minasaludar, nasa naogi ka mo, tenman ka mo sa mundo, sana po ariglado kita. Mga birthday celebrators, happy birthday, many returns of the day, more life, prosperity, and happiness. Happy birthday kay Pani Jacobo Biting Rodriguez, yan, sa Santo Domingo, Albay. Happy birthday Pani. Good morning, my returns of the day, more life, prosperity, and happiness. At sa iba po pong nag-celebrate sa birthday sa kanyan, happy birthday. Alright. Sa mga ake, na dahing eskwela, magtarabang sa magurang, iurulay sumalon. Ang yari eh. Ayan, so magayon po natunaw na po so low pressure
na pigbabantayan baga pirang aldaw na. Kaya lang mga tugang yung shear line, yung sarabatan kan mainit, asin malipot na paros. An minapakaw sa mga tugang ning pag-uuran sa may parte kan Visayas, sa sindig di mga tugang sa may parte kan Kabikolan, and kasabay pa so pagkusog ang amihan. Kaya pasiguro po kita sa mga may pigmamati, may arthritis, di ba? So mga may may problema sa baga, di ba? Di magpara-pauroran asin magsulog po ng jacket o sweater kangani po na dahil kita magkaiguan ng problema. Okay? So mga nagarapot manungod po sa pamrasyuan kan mga produktong petrolyo, taod-taod po taday pang pigpapaskil sa final. Dahil pang paskil kan final mga tugang ang mga oil companies, baka mamayang hapon pa. Titingnan nun natin mamaya may-announce na lang natin yan kahit sa news break tangani ma-guide ka mo. Pero as per estimate po ninda kaso habanggi mga tugang magkakawat yan sa 50 to 90 centavos per liter sa gasolina, and then 40 to 75 centavos mga tugang sa kada litro kang diesel, and then 50 to 80 centavos sa kada litro kang kerosene. So they magrarayo yan dyan mga tugang, either tumama sa salapi o bumaba mga tugang sa o kaya lumangkaw sa 80. Tang sabi nga ni kang DOE kang nakaagi pong Friday o Saturday, baka day maghiro or kung maghiro man diit sana. Iyo po yan so sa indang nahiling. Pero siyempre mabase yan mga tugang sa pinaka-last na trading. Ang sabi sigang baba kang presyo sa world market. So natural pag nagbaba po yan mabibinipisyaran man kita maski pa paano. Okay, so ang tabay na sana. Then ako na magpakarga kung kaya pa. Saga na lang tangani na kung may rollback man dahil man kita makatipid-tipid lang, maka-ekonomiya. Iba. Tayo po yan ngunyan ang saro ng mga sabi nga ni Pigobarantayan. Tapos yung pong transport strike, dahil man po sinuportaran din sa Bicol. Because ang piglalaban ngunyan, it's not yung sa manungod sa presyo kan produktong petrolyo, kundi ang piglalaban mga tugang, itong pagkontra duman sa modernization program kan mga public utility vehicle, mas especially sa jeepney na maski piglilinaw kang LTFRB asing kan Department of Transportation na dahil man i-phase out mga tugang ang mga traditional jeepney, kundi salidaan sa napakarayon, talidanin makina na Euro 4, and then so iba na gustong magpalit ning unit. Iyon na po yan mga tugang so modern jeepney na minadepende ang presyo sa rayo sa distansya kang pigbabiyahe. May iba-ibang unit man, and nagpipili kayan kan unit so mga na-organisar na kooperatiba. Ang first step mga tugang para sa modernization is for the sectors in transport na mag-organize ng cooperative. So di sa Albay igwa na po kaya na nahiling kitang ehemplo na maray man sa padalagan po ninda, because before mga tugang may nagkapilang unit 25 garo ang inot na naitaw sa inda na napautang, and then maray sa indang pagbayad, maray sa manerkang kooperatiba ngunyan ka nag-try giraray sila magutang, tinawa naman sinda ning mga 11 unit garo na mga bago naman mas mahiwas, di ba? Yan so nagsiserving ngunyan diyan sa daragaan ni Minda Tabako Ligaspi na ruta, and yan yung pinamamalaan ni Alex na Banyaris na ang sabi ninda they sinda masabay because in the first place sinda mga tugang recipiente o grantee kaya po na Certificate of Public Convenience nahali sa LTFRB yung prangkisa para mag-operate mga tugang ning iyan na modern jeep pasiring po dyan sa daragaan na Tabako Ligaspi
na ruta and vice versa. So, dahil dakol ng unit, di dakol naman ang largada. And then, ano yan, air condition, pagkatapos, ano yan, ano yan, pasistema. Garo nga na, igwa na sindang card nun yan, na may card ng garong pigisyo na pwede mong iswap sa na duman. Ayos na. Parang ka nasa LRT. Di ba? Ang mga bagong sistema. Anyway, duman po sa mga kabarangay natin. Good morning po sa inyo. Andali, tayo. Hello? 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 Yes po? Hello? Hello? Hindi na tumatawag na to. Ha? Ayan, hindi maintindihan ang tinatabi. Alright, mga tugang, ewan natin na, dahil pa po naglalaog sa tuya nga feed, dahil pagkaroon na nakahalap ka mga pag-iribata, ang pinakang detalye, pero may binadil pala sa nito kagabi, sa Sarong Resto Bar. Ang sabi, nagkabaro yung garo, nagkairanitan, binadil. Sabi sa biktima niya, kung hindi sa Ligaspi, buhay. Hindi ko siya na hospital po dyan. Aba, di ba gunban pa? Kasi ang gunban matatapos sa November 29. Di ba? Di may gunban, ba't may baril? Sabi nung kausap ko, tagama nito, isang amigo ko yun, pasawayo nun. Sabi yung jail, hey, kung nga ito may baril, gunban baga? Nakulo baga din yung baril sa maan nito? Ang nangyayari. ay, magkanap ka lang po tabi. Ano nangyari doon? Di ba? Bawal pa ang pagsukbit ng baril sa labas ng residence because of the gun ban. Nasa election period pa eh. November 29 pa, mga tugang, matatapos ang election period. Kaya bawal pa yan ang mga pagsukbit po ng armas. Pero may nakalusot sa maan nito, may nabadil pa pangyari. Alright, bueno mga tugang, nagdagan tayo ng istorya, alis sa luwas, si Pading Jimmy na salita na sa linya. Chief, good morning, Chief. Yes, so salamat Director. Maray na aga, maray na sa mga parantabay, sa mga dagdag pa niya tong bareta, may challenge si Congressman Fernando Didi Cabredo, Canter District Albay, sa mga nagsurumpa ng mga barangay SK officials na kung ano ang sa indang mga sinumpaan, gibuhon, urog na sangaran na pagservis sa mga barangay. Dahil man sinda nin ibang objeto natural, kaya sila nagdaralagan sa kanya-kanyang pwesto, kundi ang mag-serve sa indang mga constituentes. Very busy ang congressman digdi sa 3rd district dahil sa gulpian mga nagkukortesiya sa sayang opisina na mga elected official. Natural, iyaon naman sana pig papasurumpa man gilayon niya an mga ini bilang siya an kongresista digdi sa 3rd distrito kan Albay. Ubos na oras kang congressman sa paghampang sa mga taga barangay na aros dyan na maubos pag welcome sa mga ini sa sayang opisina kung sa'y natural nagpapahiling nin respeto asin kortesiya man ang mga bago asin mga datihan na mga elected official na naguminarana ka nakaaging eleksyon sa barangay. Ang sarupang challenge tabi Mar Tugo ni Congressman Didi Cabredo urog na sa mga baguhan na kapitan. So dati, aram na natugon kang congressman, dapat ang mga proyektong nagbubutwa, nag-abot sa sendang mga barangay, parte kan sa sendang responsibilidad, bantayan. Sigurado na na-implementar nin tultol, matrangkilo, kunigwa nin naglalakaw na mga kabilya sa pagkabanggi, aram na ninda i-dokumento and kung igwanin kabulastugan igwanin sa lang riparo dokumentoon magsurat i-address sa DPWH copy fornesan congressman tanganing opisyalmente makapagtumar aksyon sa inda na mga
problemang narireparo o marireparo sa indang mga barangay, sa indang pagperformar kan sa indang mga trabaho. Okay. Ipaiding ta nakita maninigo no kamu nita waning mandato na gigibuhin daw tutupadin daw sa inyong tungkulin sa mga pangako sa inyong maipatupad. So nag-alagig sa talis, nag-libot ka mapo kung para sa pag-take out kan mga ilit-ilit. Sindalag duduman ako sa opisina ko. Sa opisina ko. Kunya niya nakulo ng tarito lagi. Okay. Palagalat ako sa opisina. Okay, ang very busy. Na ambos interview lang nga niya ta nagpaparamadali na Congressman Permit tahabol oras siya kapos-kapos sa oras dahilan sa mga manibay-ba sa mga trabaho tabi Mar. Aha. Yan ang sa tayo mga dagdag na informasyon Jimmy Nasalita DCGB News. Thank you very much, Jim. Makatugang yan po ang istorya ni Jimmy Nasalita. Halipot sa ng panahon kay Congressman Didi Cabrero ng 3rd District because of ini po na hectic na schedule kang congressman. Basta ito ang tugon, mga tugang na sa mga nailihir na opisyal, yung sinumpa nindong tungkulin, gibon po nindo tabi. No? Tangani na masuklian man sa tiwala kan sa tuya po mga constituentes. Kung gaypuhanin tabang, ay di magpasabot tulos tangani na mahanapan ng tabang. Taday manan matunong si Congressman Didi na day kamo maayudahan. And congratulations po sa mga women planters sa iba-ibang mga barangay. Makaugmaon man nining mga produkto nindo. May mais, may nag-ani mga tugang nin mani, may nag-ani nin talong, may nag-ani mga tugang nin mga lagikray, may kamote, asin kung ano-ano pa, yung ganunon moan. Maugmang Pasko sa Indo, gabos. Eh, din nung piko pasalamat man kay Kong Didi na tinawag silang oportunidad mara dyan, may pagkaon sinda. O, takita mo kadigdi sa Pilipinas, mga tugang, ang pigmaster taso, pagtaram kay English, John. Lahat nga matibay ka mo mag-English. Pero dahil masyadong tinaunin doon, so pagtanom sa agrikultura, kaya matibay kitang English pero dahil kitang pagkaon. Hello kay partner King Reynaldo. Watching mga tugang dyan sa and listening dyan sa Bangkinuan. Ngaya partner. Garong eling naman mga puti-puti mo Kay puan mo na naman ki ano yan, tinta rin kugita. Besa na kaya Sir King, ta, kunyan. Ngunyan dipisil magladop sa dagat. Dahil kita makakuha, besa na. Ayan. Si Mil Pilesia, shout out from Pioduran. And si Buen Boris, dyan mo sa Malilipot. Good morning, Papa Mar. And happy birthday kay Rene Chuck Crisostomo, 43009. Ang kabalik at CB kong 430 sa Rombangi Base. Yan. Happy birthday tabi sa imo, sir. Ha? Many returns of the day, more life, prosperity, and happiness. Ining pagbati ko sa imo, sutunay na ini, birthday mo talaga. Ayan. Marcelo Paloyo, good morning man. Ayan. Okay, duman po sa mga kababayan ta, magpasiguro kita ng pagkaon sana pirmi. Iyon ang pinaka-the best ang gibuhon. Magtaranom kita. Asin mag-ataman kisira. Ha? Diyan maski sa satuyang natad. Magayon itong laging presentasyon mi. Kan Sabado duman sa boses kang kapalibotan sa The House. Mga tugang niya, no? Ni Doc Manny Stiponak. Diyan po sa Indangarong sa Barriada. Di ba? Integrated farming system. Igwang gulayon, igwang sira, igwang buyod, igwang hito, tapos igwa pa nin black soldier fly, igwa pa nin itong super worms, pagkatapos mga tugang igwa ning hanit. Yung sa sarang lugar sa nana, o sana sa sentro, urban yan pero pwede ka pala mag-alaga mga tugang ni mga kinakaipuhan ta na dati dyan lang kita nag-aalaga sa wild, sa dagat o kaya dyan po sa fish pond, di ba? Na kay pumanida kulaon na lote. But this time, because of the modern technology,
in aquaculture and farming mga tugang, even in a little space sa sendo pong harong, kaya mong gibuon yan. Kayang-kaya. Ha? Mga tugang, stand by. We will be back. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Cali, Cali, Bobby Cali, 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 para sa Berkey and Blue, Cali, bubbly at sarap, Cali, sparkling apple, pineapple, uy meron ding light, may Cali sa malapit, babili ka na, Cali, Cali, Bobby Cali, feeling good, sarap. No alcohol ang Cali, kaya bubbly sarap for everybody. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Gusto ko ang 7-in-1, may spirulina, ganoderma, at garicus mushroom at Korean ginseng. Saka pa, gusto ko 5-in-1, no sucrose added. Take it from me, at okay kay Andrew E. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Ito ang aking Plaza Life. Mabibili na rin ang Jim's 7-in-1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store at drugstores na inyong lugar. This is ang Surf Bar New Look na. Pula, puti, ha! Power pula, surf yan, power puti. Surf yan ang power ng surf bars. Ang galing-galing. Power pula, surf yan, power puti. Baret ang gustong-gusto mo, may power galing. Surf Bar New Look na. May active clean pa. Presyong wais pa rin. Surf yan. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enod sa Bareta, Enod sa Gabos. Alas 11:05. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Nag-apilar si House Majority Leader Manuel Jose Manix Dalipe kay dating Presidente Rodrigo Duterte na daina ipagdamay ang Armed Forces of the Philippines as in Philippine National Police sa intriga na pwedeng mauli sa pagkwestiyon sa profesionalismo as in pagiging neutral kan unipermadong komandansya. Para sa kongresista, ang mga pahayag kan dating Presidente nagaro ipig-imbelto ang AFP as in PNP sa political activities bako patas para sa mga uniform officer as in personnel na naridipisilan na ibabalik o maibalik ang kredibilidad as in halangkaw na level kan profesionalismo. Tinawanin doon kan opisyal na bilang dating Chief Executive, dapat iprioridad kan dating Presidente ang derechos kan nasyon kaysa sa pampulitikang interes. Yan ang pangalan sa 11 Bareta, hali sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Noon hanggang ngayon, lamang ka sa malaman. RightMed. Pag may check, that's the right one. The right one is RightMed. Para sa liver lovers, Liver Aid Mangiraray, Liver Aid Silimarine Capsule, Liver Aid sabayan ki proper diet as in exercise urual daw. Liver Aid Silimarine Capsule. Maging liver lover, Liver Aid na. Choose Surf Bar na may power bula at power puti. Basta surf, ang galing-galing. Yum-yum, ang choice ng barkada ko. Sa indong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras.
sa DZGB. First time magnamit ng Red Horse Dre. First time masiramon, urutruhon, grabe. First time enotong namit, ikwatulo sipa, masiram. Astig ito, wow, wow, wow. Red Horse Beer, lakas ng sarap, lakas ng tama. Red Horse Extra Strong, the #1 beer, ito ang tama. Drink responsibly. Sa lakas ng sarap at tama, lakas makasulit ng Red Horse Beer. Drink responsibly. This is ang Surf Bar New Look na! Pula, puti, ha! Power pula, surf yan, power puti. Surf yan, ang power ng surf bars, ang galing-galing. Power pula, surf yan, power puti. Baret ang gustong-gusto mo, may power galing. Surf Bar New Look na! May active clean pa! Presyong wais pa rin! Surf yan! Ako po si Leonardo Ding Mapa Olivares, Municipal Assessor and Acting Municipal Accountant ng Libon. Nagbabati sa saton ng mga kahimanwa adi sa Libon, ni maugmang Pasko at masaganang bagong taon. Maawat po ni Ding Olivares na padagos po ang katuninungan sa lambang pamilya. Pagkaburugpos, harmonia, ipagtinarabangan niyan mga libungenyo para sa padagos na pag-asenso. Gilayon, ini po si Ding Olivares, magpapadagos niyong kiyang serbisyong may malasakit sa libungin niyo. Libon, moving onward. Merry Christmas, Banwang Libon. Pasko na! P-A-S-Co, P-A-S-Co, Pasko, Pasko, Pasko. Oo na ang Pasko sa pansit, adobo, spaghetti ko. Pansit na shrimp sarap with Nor shrimp cubes. Adobo na miti sarap with Nor chicken cubes. Spaghetti na miti special with Nor pork cubes. Oo na ang Pasko sa pansit, adobo, spaghetti ko. Nor. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programa Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataon ng impormasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Gusto ko ang 7-in-1, may spirulina, ganoderma, agaricus mushroom at Korean ginseng. Saka pa, gusto ko 5-in-1, no sucrose added. Take it from me, at okay kay Andrew E. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Ito ang aking plan sa life. Magbibili na rin ang Jim 7-in-1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store at drugstores na inyong lugar. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Marvila. Alright, magandang balik kita sa tayong programa. Ayos pa ba ang buhay natin? Kaya pa ba
Eh kung hindi, paano na? Ewan mo ba? Yan, post mo yan bro. Pray until something happens. Second part kan iribanan niya to digdi sa tayong programa. Aram mo niya to na Monday. At sa 20 sa bulan po kan Nobyembre 2023. Mga tugang 35 días bago magpasko. Yan. Sabi ni Kuya Josaga ngaya, rollback naman. Gas price rollback. Sa mga gas station, dahil man nga tulos mayro yan, kampang price decrease din da magapon. Sisa nga pwede mag-monitor kayo ni, taday man kita ki-RB sa Albay. Yan. Ta experience ni Kuya Jo last week, kan last Tuesday. Maghapon, dyan da sa Kamalig, punaga nga, puday nag-rollback. Pangyari. Tayo nagalat pa nga kay abiso. Pero pag Paul pricing ka sa automatic mo. Yan. Sisay doon pwede kayo ni dapat mapinalize man ining mga nagtatataod-taod bang mag-rollback. Di ba? Tangani na, no? Alright. Mga tugang, dire-diretso na po kita sa studio po ng mga impormasyon, mga istorya, mga pigapapalapit sa mga pag-iriba. Kunin muna natin ang report, mga tugang ni Hans Galero. Hans, good morning, Hans. Let's come in. Good morning, Sir Mar. Good morning sa mga parantabay. Sa mga dagdag man yatong impormasyon, magsunod sa mga requisitos na pigahagad kan gobyerno lokal kan Legazpi, tanganin na dahil may pasaraan sa itang mga negosyo. Iningunyan ang pagirumdom ni Legazpi Task Force Kaayusan, Mark Andy Marbella, manungod sa mga nagnegosyo digdi sa syudad, kasunod kan enot na rangkada, kan pagtaoninta, kan temporary closure order sa nagkapirang mga negosyo o kay establishmento din negosyo kan nakalihis na bulan. Sigun kay Marbella, kan nakalihis sa Setyembre 29, 11 ang napaluwasan o napatawan kan temporary closure order dahilan sa pagsunod sa sanitary permits, lalo pang kadaklan kan mga mga water refilling station at sinsangunyan nagkukumple pa pa sa mga requisitos na pigahagad kan gobyerno lokal, partikular naman kan business permit licensing office, pati naman kan city legal office. Sigun sa iya sangunyan, nagkakaigugiraray sindanin na monitoring sa iba pang mga establishmento de negosyo na posibleng din nakakasunod sa mga requisitos o kaya regulasyones kan gobyerno lokal. Sigun sa iya, oras na magkapagpaluwas naman min panibagong order na nasampit na ng mga opisina, susunodon man inday niya sin ma-implementar man sin kaniya sa mga maabot na daw kung kaya ngunyan pa sana nagpatanid na grupo na kung mapipwede maski atap pa sana magsunod na asin siguro doon na igwa ng God din rehistrasyon asin mga magkakanigong dokumentos para dahil magmapindyente ang sa indang pagnenegosyo. Tinawan pa nin doon ni Marbella na ansaro sa mga rason kung natapigigibo nindan siring na bagay iyo dahilan sa para masiguro man na talagang legal asin may permiso hali sa gobyerno lokal ang sa indang pagnegosyo. Yan tabi Sir Mar, ang informasyon kay Bansi Boy, Hans Galero, DCGP. Thank you very much, Hans. Yan po mga tuga ang mga dugan natong impormasyon, mga istorya. In connection po kaya na padagos na paghiro man kan grupo ni Andy Marbella para maging ma-implementar mga tugang ito na anong nangyari digdi? Ito po na ano yan na piga pautubman o kaya pigahagad kan mga departamento na isarado ngayon din ita dahil nining mga kanigong mga papeles. Yan po tabi ano. Alright. Okay. Duman po sa mga kabarangay ta, mga tugang, may pigalat kitang follow-up mga tugang dyan sa DILG ta. May nagpaabot kasi sa kuya ning kopya nali sa DILG legal opinion ini kangiton pa 2017 pa ang petsa from Undersecretary Panadero
napaglilinaw duman sa mga queries kan mga barangay officials kay ito, manong duman sa halimbawa na daog ka, ano ngaya, pwede kaya appoint? Sabi duman sa legal opinion, based ngaya sa Republic Act 7160, Section 94, pwede. No? Pag sa barangay level. Pero ngaya pag sa duman sa, bawa munisipyo, asin ibang mga opisyal ng gobyerno, dahil pwede. Dapat magpalipas sa sarong taon. Iliwanagin natin yan at baka magkaroon ng compute. Iliwanagin natin sa DILG yan para mas maray. Nasinda na mismo magpaliwanag yung magpaabot ka ng paglilinaw. No? Mas kaya kung aram ko, pagi ka nagkandidato, dapat mapalipas ka sa sarong taon bago ka may appoint sa anumang na posisyon, mga tugang sa lokal na gobyerno, sa anumang na opisina ng gobyerno. Okay? Pero, base digdi sa nabasa kong DILG, legal opinion, na ngaya, kung sa barangay level sa na pwede. Ba? Ano nga ba talaga kuya? Taod-taod lang ha. Piga pa naman si Joshua. Diba may makauro lang si Joshua mga tugang dyan sa DLG. Maliwanagan po yan. Tanganing na magkarelibog sa iba. Yo. Alright. Mga tugang, dugaan ako na ng istorya. Alipot yan sa luwas. Partner Al Armario na sa linya. Partner Al, please come in. Thank you so much, partner. Dapat pakinabangan tulos kan mga pasyente ang 10 million na budget para sa AX o Assistance for Indigent in Crisis Situation sa paagikan na DSWD. Digdi yan sa Albay. Yan ang pigtawanin doon ni Board Member Attorney Melissa Badesa Armedilla bilang chairman kan Committee on Laws. May relasyon ini sa resolusyon na pigpasar niya namin na tugot kay Gobernador Attorney Rex Lagman na pumirma sa Memorandum of Agreement entry kan Provincial Government kan Albay as in DSWD na kinaraman sa pig-download na budget para sa Gobyerno Provincial kan Albay. Asin ini pwedeng itabang sa mga pasyente na nangangaipo nin ayuda pinansyal sa indang pag-stay sa mga ospital, espesyalmente kung talagang indigent. Dapat may sertifikasyon na indigent talaga ang pasyente. Yun ini ang parte kan budget na pig-proponer man sa Gobyerno Nasyonal. Asin sa kunyan, pig-download na sa iba-ibang mga local government units and mga provincial government, sininigay sa Albay. Asin ini ang sabi dapat pakinabangan sa nananggan ini sagkod sa December 31 ang kunyan na 2023 dahil kundae ini invalido na pwedeng ibalik gari sa kabangang gobyerno kumanday magastos. Dapat mapakinabangan na ini na maitabang na duman sa mga pasyente na nangangaipo, partner. Ayun, iyan AX na sa probinsya, yung para sa pasyente lang. Opo, sa mga pasyente lang. Ibang pwedeng paggamitan kaya na sa education o sa ano dahil. Basta sa pasyente yan. For indigent patient lang ini. Gurano man daan maximum na pwedeng ma-avail? Sabi maximum up to 10,000 lang sabi, partner. 10,000 pesos. Yan. Dumambaga sa paglinog sa Mindanao, yun man nabigtaw kang DSWAX, 10,000 man. Yun na yan. So yan, maximum of 10,000. Ang pwede maitabang. At least, nakulang kagyanan sa mga albayanos yan. Anong requisitos da? Anong requisitos? Siyempre, so mga records mo sa hospital. So mga basic na kaipuhan na pigaagad yan sa DSWD. Iyo yan ang dapat na areglado dapat. Ayun, so ang processing kayan, DSWD Manggiraray? DSWD Manggiraray. So dahil naman maagi sa probinsya? Albay, I think sa PSWD yan. PSWD. Ayun. Okay, sige. Di maliwanag po yan. Dakulang tabay yan, partneral. Yes, Okay, partner, yan pa ang informasyon. Update din sa Capitol, Alarmario. Thank you. Thank you very much, partneral, from Capitolio Provincial. So yan po tabi. So mga may pasyente, pwede makabil ng AX.
assistance to individuals in crisis situation, dapat bago matapos ang taon, ma-avail na yan. Mag-coordinate lang po tayo dyan sa Provincial Social Welfare Development Office. Anong mga requisitos na kaipunin do tangani po na maka-avail ka mo kayan. Sayang man. Para sa tao yan. Marcelo Paloyo, pa-shout out sa taga Piuduran, especially sa taga Nablang Bulod family Paloyo. And then kay Grace Ginilo, good morning Sir Mar. Ayan, okay. Duman po sa mga kabarangay nato, so mga nag-file ng Certificate of Candidacy, win or lose, mga tugang required kamo, obligado na mag-file ng Statement of Contributions and Expenditures o yung SOSE hanggang sa November 29. So mga eskida at dahil man da kamutabi ning klaseng unyan, di dahil na kamong rason na dahil duma-accomplish yan. No? O mag-online na, i-download so forma, fill upan, panotaryuhan, submit. O, di ba? Ayan. Bata may patanid sa Comelec na dapat daang sosi, so tama. Baka dyan nahaloy John. Di ba? Baka dyan nahaloy ta. Paano mo ito kwentahon, di ba? 5 pesos per voter. Bata may nagruluasan ng angel na may nag-700, may nag-1,000. Paano mo itong yan i-reconcile duman sa sose? Baka yan na nakalo yan na John. Kaya na nakikwinta kimaray. Ang nangyari. Yan sabi, isa na. Ang fix sabi. Di ba? Okay, ano yan? Mag-submit ka mo tabi. Kung may plano pa, lalo maski daog. Kung may plano pa ka mo sa mga masunod, di ka mo magkaigo ng problema. Di ba? Tapag iyan taranggang Comelec na may problema ka mo, pwedeng makasuhan pa. Di ba? Para kasuhan, and that is because election offense po yan, baka dahil na ka mo mabutuhan o dahil na ka mo pwedeng butuhan, o di ba? Dahil na ka mo pwedeng makaboto, di ba? O makulong. May mga penal provisions po na ano yan, mga nakaakibat yan. Kaya dapat isundon na yan. Primero, mga tugang, yaon pala dyan naman yan sa Certificate of Candidacy na notaryado, sinumpanin do. Nakamo, ma-file kisose. Kasi may pala nanduhan. Kasama ko lang nadawag yan kay Attorney Bunaw na dapat nga yan mag-submitir sinda whether win or lose dahil sinumpanin na yan sa sindang Certificate of Candidacy yaon na yan duman na siya ma-file ng susi pagkatapos kan eleksyon. Wala kayong kawala talaga. Whether you like it or yes. Dapat mag-file tabi ning sose. Bala na kung magpatama-tama ka yan. Di ba? Yun na yan ang obligasyon po yan, mga tugang ka mga nagkakarandidato. Tangani na mahiling ang mga ginastos, asin mga kontribusyon, dumang po sa kampanya. Di ba? Okay, so yan ang mga nagkakapi na po ng mga dapat nindo pong sunod doon. Pagdai, pinabayaan po nindo yan, magkaiba ka muna yung problema. Mga SK, chairman and council, and then yung mga punong barangay at saka konseho kan barangay, o yan po tabi. Asin sa mga nagkadaraog na mga kandidato, ano man na posisyon dito nilaganan po nindo, SK chairman, SK Council o kaya ini pong kapitan o kaya mga konsihal, obligado po tabi ka mo na magsumitir kayan sa Commission on Elections kung saan ka mo kaya kung saan ka mo nagkandidato na lugar, tangani po na matapos na ang sa indo po na problema as hindi ka mong paghaditan sa mga masunod in kaso man may plano pa kita. Okay, so magsunod nga ni. Sabi baga, magsunod nga ni. Alright, the 35 days to go before Christmas. May kunyana, may mga nahiling na kita mga tugang na spirit of Christmas.
sa iba-ibang mga areas na nagtatao mga tugang ning sabi kagianan sa iba na pag nahiling na may dekorasyon na iba man ang aura, di ba? May mga nag-establish ng Christmas village. Some are commercial na kung sabihin mabayad kapag laog dyan, and some are ini po na mga spearheaded by local government units, libre, di ba? Halimbawa sa Daraga pala pinailawan na yung tunnel of lights, string of lights, pirada angel na bumbilya ang pinailaw mo niyan. Gismail? Di ko makita. Dito nga i-chat mo yan. Chatbox mo nga. Yan. Pirada ang bumbilya. Pira. 6 mil. Ha? 7 mil na bumbilya. Ba? Matindi ano. Di pirama daw ang konsumo ka. 7 mil na bumbilya ang ano dyan. Di iguaning chat si Joshua James Bino. Wala. To be exact, 6,700 plus na bulb, 1.330 kilometers tabi according to engineering office. Sarong kilometro may 333 na metro, 1.330 kilometers, 6,700 plus na bulb. Sabi kan engineering office, sabi ni Joshua James Bino. Joshua, may nadakop ka na dyan sa LG lamang, makapagpaliwanag yan eh. Dahil na Angel 2 kilometers, digdi kay Joshua 1.330 kilometers. Engineering dahil na yung source ka na eh. Di ba? Engineering. Alright. Then, tapos sa ibang mga munisipyo, may kaorong lang sa madam. Okay. Sa ibang munisipyo, mga tugang, nagpaplano man. Ang iba, mga December na yan. Mga 16, pagpungkang Diyanggaro sa Santo Domingo, baka sa December 16. Sa pagpungkang Misa di Aguinaldo. Misa di Gallo. Yan yung birthday ni Edwin Peralta na minasirimbang gabos na tao sa enterong Kinaban. At hindi si Direktor. Alright. Ay, sa aga pala, may nakulaw na okasyon. May nakulaw na okasyon sa aga. Pera sa gas rollback, may birthday. Birthday ni Papa P. Asin ni Manay Shirley. Ika, yung birthday mo man. 2 taon na sunudan ang birthday ni Papa P overseas. Iyo. Dingon yan, yaw na di si Papa P, tarimati ang bangkite. Babawi na Papa P sa 2 taon na nasa abroad ka, na nag-birthday, ngunyan danyaw ka na digdi, may bangkite ka. Ang nangyayari. Oras na ito, 11:31 in the morning. Hatod sa Indokang Knorr Broth Cubes. Pasarapin ang lutuin with Knorr. Noon hanggang ngayon. Lamang ka sa malaman. GSM Blue. Choose what's true. Choose GSM Blue. Choose Surf Bar na may power bula at power puti. Basta surf, ang galing-galing. Thunderbird Electrogen. Depensa sa anumang panahon. Tanduay Light. Gaan ng may kasama. Climex Forte. Climex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Yum Yum. Ang choice ng barkada ko. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardila. Thank you very much, mga tugang. Oy, sabi ni Joy Orogida, good morning po, nag-uran po nga na kiabudi di sa tumpa, pangyari. Jimmy na salita, may dugang pong report, ali po dyan sa lawas. James, James. So, konfirmado na may asphalt anto sa Banwaan kan ginubatan sa mga oras na ini. And dahito sa na hiling an
physical na itsura ngunyan ka na bulkang mayon, pero may aktibidad ngunyan, Mar, basado sa pakipaghuro niya to kay Sir Paul Alanes, Alanes. and resident volcanologist kan PBOX, dahil ta nagkaiguanin pagsip nga o pigapod na asing an bulkan hali mismo sa ngimot kini na kumbaga sa tao naghatsing gayod, Mar, an bulkan may may mga bihikulong nakapark na pangalas nga ni kanso malunad na su driver digdi sa may San Francisco. Musingon na sa auto, big wiper niya, paguna niya, sa mga babul sa nakanuran. Maraot yan, lalo yan na malabog. Ayun nga, dugdugon mo ki tubig. Kaya naalarma so iba na baka ngayon nagbubog, alboroto na naman so bulkan. Although dati pa, June 8 pa ini, nasa eruptive stage daan na bulkan, kaya day pa ipinagbababa sa alert level 3 na nakabandira sa bulkang Mayon. Mantinido na abnormal pa ang bulkan, kaya permisa na dang pasiguro, Mar, dahil antay guanin na mga pabigla-bigla na aktibidad ang bulkang Mayon. Yeah. Itong sulaba flow, lalo na sa pagkabanggi, minsan minabugawas danin dakula, dakul ang bulos, minsan minakurukulpa, minsan nawawara. Pero duro diretso pa ang abnormalidad kan na bulkan Mayon. Kaya itong sa mga naguruli na yaon sa pamitisan kan bulkan, dahil tama natatanaw ang bulkan ngunyan, sarado, dahilan sa madampog, mauran, kaya baka mataraka pasiguro sa nakisindaki maray. Kaya ining mga nakakasapar ki pag ugpa ki abo hali yan dyan sa bulkan bigapod na ating bakini. So nag-collapse na porsyon kan na bulkan, Mar, talagang hali mismo sa bunganga. Ayun, kumbaga puminis nga natural kung mainit gayod, natanaw niya to, nagalinto to ini. Yes. Ngunyan dahil taman natatanaw, kaya namali siya na pagugpa na kanabo. Yeah, Roger on that. Ang pagpadagos na paguran ngunyan, magdidepende yan kung kayang iroros ang mga binolos na mga volcanic materials. Kaya perming pasiguro sana, lalo na kung makusugan uran, tabaka iwagawa yan digdi sa baba, tabi, Mar. Yeah. Kaya nga ni Defi ko palaog dyan sa 6 km permanent danger Correct. zone. Okay. Sige. So, mantinido, alert level number 3, permisa ng ikmat, pasiguro sa napirme, dahilan ta ang bulkan, da mantinido, nasa alert level 3. Asin ang obserbasyon ng unyan, na iguanin abo, sa ginubatan, sa part kan Kamalig, asing yan na pinagapod kan PBOX. Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you very much, Jim. Sa yan po na impormasyon na nakalap ni Jimmy Nasalita dyan po sa iya pong area, and then sa pag-istorya mga tugang kay Dr. Paul Alanis, ang resident volcanologist kan Linion Hill Observatory. Okay? So, may asing, nag-asu, nagbuga ning abu, yung po na na bulkan. And then ipinalid pa siring po duman sa may area kan Ginubatan and Kamalig. Okay? So, uraning abo. Ingat po kita tabi sa mga biyahero, Ayan, dahil ang ganyan do yan pag waipiron. Kung medyo gumilid, pagkatapos dugdugunin tubig para mahali. Kapag winaipir mo yan, lalo yan na malabog. Di ba? Para maingatan po yan ng mga aksidente po sa traffic, magpasiguro kita. And then, diba sa mga kababayan dyan po sa Sorsogon and Masbati area, sus Mariusi pa, red warning level kamo. May heavy rainfall warning ang pag-asang pinaluwas ko niyan pong 11 o'clock, ning pagkaaga, na kay puwaning community response dahil ang purigdi, red warning level sa Northern Samar and severe flooding in flood-prone areas, higher chances of landslide over the landslide-prone areas. And meanwhile, may light to moderate with occasional heavy rains affecting portions of Masbate and Sorsogon
na pwede magpadagos from 2 to 3 hours. So yung publiko kasi ng Disaster Risk Reduction and Management Offices concerned, pigabisuan po na magkondukta ding magkakanig kong aksyon. I-monitor ang weather condition as in abangan ang masunod na advisory na ipapalos po at yan alas 2 ng pagkahapon. Sabi po yung Kapag-asa, no? Southern Luzon. Okay? So duman sa mga kabarangay ta, pasiguro pirmi. Kaya sa bago kaurong ko si kakachat ko si Rex na Bulima. Ang samuya pong pag-iriba duman sa OKFM Sorsogon. Sabi niya, ngaya Sir Mar, grabe ngayang uran didi. Oh, Morano nunda duman. Kaya pasiguro lang po kita pirmi tabi. Okay? Mayroong shear line na iyan po supig sabing magpapauran mga tugang sa Kabikolan. Okay? So, minsan minainit pero yan, kakaigwa po ning biglaan na paguran. Kaya pasiguro po tabi kita, tangan hindi kita magkaigwa ng masyadong nakulang problema pagabot po kang aldaw. So mga nalololaying areas, pagilingon po tabi kimaray, tangani na maging okay. Sabi diyo, sabi kang kang itong may auto, ingat po kita. Abu is real from Mayon Volcano, San Francisco, Ginubatan, Albay. Uni man ang gadso sa iyang kutsing itom, mga tugang namuti. Namuti. Alright. Okay. So, ini ang mga sabi nga ni kayan, mga tugang, mga pagiramdom sa mga kababayan ta. And despite of that, ang mga nasa LGU, palagos po na nagpapatanid, mga tugang dyan po sa tuya na mga sa tuya na mga constituentes partikular na day magparalaog mga tugang dyan sa 6 km permanent danger zone. Primero, alert level 3 pa ang bulkan and may mga arog bukaan mga tugang ng mga pangyayari. Ngunyan na nag-uuran, tibaad kung rumasay, bumaba, yan po ng mga volcanic debris o yung lava, deposits na yan po dyan sa dalisdis ng bulkan, sa mga galis, mga tugang, kaya pipag ikmat po kita. Dapat na maging kita, maging mapagmatsyag, maging alerto 24. Tangani po na dahil magkaigwa ng problema. Tayang baga sabi ninda, ang sakuna ay walang panama sa taong nakahanda. Alright? Papa John? Ay, wala si Papa John. Nagkakula ko. Alright. Okay. Ano pa? Duman sa mga kabarangay niya to, may mga hapot totoo ngayon, makaskas ng internet. Di ba? Lamang. Sabi baga, igwa ng Agila satellite. Di ba? Ito ang gagamiton ng Agila satellite. And then, siyempre, pag satellite na ngayon nag-feed, mga tugang, ang fidelity kayan, talagang puwerte. Kaya, talaton ta, baka by 2024, mga tugang, no? Suduman sa pinirmahan na kontrata between the Philippine government at saka yung mga negosyanteng Pilipino at saka yung naunduman sa DICT, naging witness ang presidente, may pinirmahan ng kontrata manang dyan sa pagkapusugan internet connectivity, kaya sinugo na so DICT secretary, Department of yung DICT, si Ivan Uy, na paggulingan sa Pilipinas sa sekasuntur sa mga kinakaipuan, tanganing ma-implementar yan. Di ba? Tanganing, ayun, makaurabanti man lamang kita. Ito bagang so, pag-click mo dyan, dahil lamang magparataririk sana, kundi automatic minaluwas. Di ba? Ay, mga naduman ng tamang nasyon, arog ka pag-pitik mo, automatic, naluwas tulos. Hindi sa ito, minsan maalat ka pampirang segundo, minsan minuto pa. Yung kataririk sana. Alright, concern lang po, mga tugang Sir Mardila. Small 4 lanes road from Gaisano to Yasiano. Pakisuyo, dahil na po mag-park kahit no hazard. Laagan, tabi, common sense, atab by strike, slow moving na po. TY po. Sabi ni Jirel. Ano na yung
Guys, ano to yan? Yung dyan sa ano, Oo nga, ano, wala na magparada dyan, maglawag sa paradahan. Ayan, nagkaka-traffic man talaga dyan, di ba? Okay, may nagkakapi na po nagsusyon na iwaran way na yan. Tanganing hindi masyado magka-problema. Alright? Okay, John, igwa ka pa dyan? Ha? Igwa ka pa? May day naman kita break, ano? Okay na? Okay, sige, diretso lang kita. Alright, then, pasiguro asin magbao ng pasensya. Ayan po ng mga kababayan natin, okay? Ayan ang sabi ni Kamalig Municipal Disaster Risk Reduction Management Council kay Dr. Negrete, as of 11 today, 30 rock falls, 1 pyroclastic density current, 1 volcanic earthquake with ashing and 1 tremor. O yan po na record, sabi kang P-Box. Hali sa P-Box. Okay, update po kita ni kang MDR RMSP kang Kamalig. Manungon po sa nangyari sa bulkan ngunyan pong aga. Kung nga tatamay nagbuganing abo. Okay? So, yan po tabi. May ashing and 1 tremor, sarong volcanic earthquake, and then sarong na pyroclastic density current sa Uson, tapos 30 rockfall events as of 11 today. Okay, so yan po mga kababayan ang mga ano yan, abiso niya to. Okay, so dahil pa po tabi akong dakulang detalye kay itong manungod sa binadil, pero positive po ini, may binadil talaga sa nito kasubanggi. Lalaki. Tang sabi kay itong kauron ko kasubago, kay balang ko sa mga pawalikat civic-com, tang madali manugaring na ngaya nagirinuman garo ngaya, nagkairanitan ngaya garo ngaya, yun may binadil. Naman dito kas gabi. Alright, okay, sige. May kaurong pagarso kunya ni Joshua. Kaurong ni Joshua. Ihaputa ini mga duga. O yaw na si Joshua. Ay diba, mga malinawan tanan ng mga pangyayaring ini sa buhay ta. Quarter to 12. Ayan. Mga tugang si Ma'am Conifer Kodja. Ayan, okay. Joshua, please come in. Joshua. Hello. Yes, go ahead. Yes, Sir Mar, good morning. Good morning sa mga paraan tamay. Magayon pala na magturot tambay digdi sa opisina kan DILG Albay. Tapuro magagayon. Pangyayari naman sa imo. Sabi di ba ng Cory, hindi ka nas na niya sa mo. Ayan, sige. Ayos. Okay, tabi Sir Mar. So anyway, aramot na ngunyan ang kumbaga general guidelines. Yes. Kung paano ang pag-appoint ni secretaries and treasurer. Ayun na ba Sir Mar ang pinag-iipos kan mga ma-assume na mga nanggara ng kapitan, tagawad, SK chairman and SK tagawad. Okay? Ilipat ko tabi Sir Mar ang linya kay Madam Conifer Kodja. Siya ang DILG Albay Sub-LG RRC Coordinator. Ma'am, si Sir Mar de la Cruz po, ang DCGB. Hello ma'am, good morning. Good morning, Sir Mar, and sa gabos po na naging nandiyan sa imong programa. Aba, Ma'am Connie, ano pong sistema kan pag-appoint ko niyan kan mga ano yan, treasurer, secretary, asin iba pang officials po tabi. Go ahead. Opo. So, ang appointment po will be in a manner in accordance po duman sa, siyempre, ang basihan tamang giraray po, ang Section 394 ng Local Government Code. So, yan po dyan sa Barangay Secretary and Treasurer manner of appointment, qualification, kasabay na po ang powers and duties pinaliwanag po dyan sa nasambit na provision ng Local Government Code. Iriman po, applicable man giraray, sinusunod na po itong Memorandum Circular ng DILG, numero 2002-115. So, dahil man po na pinagbago dyan. Okay, so, ang manera po, ang Secretary and Treasurer ng Barangay will be appointed by the punong barangay. Of course, based on or subject to the qualification requirements. So, iba po na basic one sana po baga, so tulong requirements na dapat of legal age siya, registered voter siya, kung sa ina barangay po isa residente. And of course, taro po duman sa importanteng maray, dapat bako usta nasa laog kang 4th civil degree of consanguinity or affinity. Ayun. Appointing
punong barangay. Para maiwasan Point ang of- nepotismo, adi. Maiwasan ang nepotism. Yes po. Mhm. Okay. So, Opo. ipaliwanag na po ang fourth civil degree, base po sa sinusundan po, naiwa kita po kaya na matrix ng civil degree of consanguinity or affinity na yaon po sa civil nota. So, ang papo, great grandparents sa papo niya, di ba? Mhm. Or great grandchildren duman sa, o yan, in relation duman po sa punong barangay na ma-appoint sa iya. O kaya itong mga ati ng first cousins niya ng punong barangay na ma-appoint. So, iyan po ang disqualification ng sana po. Or Mhm. limitation. Ayun. Okay. Ma'am Connie, pwede bang i-appoint yung mga nanggana o natapos ng termino na barangay official? Nanggana po? Ano ba? Nanggana? Kung nanggana, syempre, dahil mag-pwede po sa mga- Nadaog pala. ano po. So, nadaog na yan. Okay, siguro po nadaog. Aba, Okay. So, nadaog. sa nadaog po, pwede po siya. Kasi siguro po sa Local Government Code, sa Section 94, Mhm. Paragraph B, exception po ang sa barangay level. Unlike other local government units, other levels ng LCUs po, may prohibition na 1 year. But this is not applicable pag abot po sa barangay. Ayun. Dilawon tayo ni Ma'am pag Connie, abot no? po sa barangay, yaon po duman, nasabi sa Local Government Code na except for losing candidates in the barangay elections, pwede po sinda ma-appoint sa government service. Ayun. Yun. Di maliwanag na yan. Tama So, pala kung sabi ka na. nadaog po, halimbawa nagkandidato, nagdalagan sa as barangay, pwedeng punong barangay or kagawad. Kagawad. In the recent election ta po, pwede po sinda i-appoint. Kung Ayun. Ayun. Basta barangay level lang yan. Kasi yung... Pero bako sa ibang posisyon na di. Bako sa ibang... Sa eleksyon. Diba? So iba, pipalipas. Di ba? Ning 1 year. Pero ning sa barangay, exempted din eh. No? Sir Mar? Ba? Sir Mar? Yes. Siyempre po, applicable man po grabe itong sa Koyan, itong sinabi ko pa sa bago, not unless Mhm. pa po siya po duman sa Koyan. Halimbawa, nasa relative siya by consanguinity or affinity pa din within the fourth civil degree. Di, pwede. Maski po, Koyan, nagdaog sa pwede niya point. So that Ayan. applies still, ano po, Okay. O, sige po, tabi, ma'am. limitation pa or disqualification. Ayan, opo. Igwa ka pong tabing dagdag na tugon sa mga maturukaw, nagturukaw ng mga opisyalis tatabi, ma'am? Of course, yun nga po ito na base po sa sinumpaan ninda na mag-service ninda bilang mga opisyalis sa barangay. Siyempre, ang expectation po, bako lang kan mga constituent ninda, but expectation man po kang DILG na iyo po ang kumbaga nag-supervise nag-supervise sa mga local officials sa ibing mga nasa barangay po, dyan pa dapat mahiling ang kumbaga pagpuon kang pagbabago. Sa ipakita na wala ni pag-asa kasi po yaong pa din ang tiwala pa sa inda na pwede taman po sila maging kapartner sa pag-implementar ng mga priorities or priority thrusts ng sa tuyang gobyerno sa development especially. And of course, sa DILG man itong mauta na mag-igwanin pagbabago itong excellence in governance, bako lang good governance, but even higher level. So, kaya po siguro sa kahagadan ni pag-abot ng panahon na aapudan sila sa mga sunod-sunod na mga trainings or capacity building activities. Yaon po sila sa talagang pagtutok sa pag-attendir and pag-actively participate. Bako lang sumaduman, puro sobre lang sa ma-attend, but nahiling mo kaluwas na or nag-uli na nadain natapos sa aktibidad. So, para po sila, kuapin mga informasyon and ma-develop sila skills and ma-equip po sila sa pag-discharge kan sa indang roles, duties, responsibilities as barangay official. Opo. Okay, thank you very much, Ma'am Connie. Mabuhay po kamo dyan sa DILG. Good morning and Merry Christmas in advance. Siring man po, Sir Mar. Thank you and advance Merry Christmas po. Ayan. Mag-mas na lang. So, pag-appoint po ng treasurer board secretary, hanggang naroon po dapat. Pwede na po sinda anytime pag naka-take out na, nag-assume na sinda doon. Para di pong, kumbaga, putol sa pag-service, sa delivery of services. So, pwede na po. Alright. Okay. Ayan, okay. Ay, Joshua, anong masasabi mo kan LGRRC?
Ma'am, so ibig sabihin po... Local government, ano yan? Yan po, Local Governance Resource Center. Local Governance Resource Center. Local Governance Resource Center. LGRC. LGRC, ma'am. Okay, Yes, sige. Thank you, ma'am. RC is Local Governance Regional Resource Regional Resource Center. Yan. So, may kumbaga, so LCRC kami sa provincial office ng Albay. Ayan. Local Government Regional Resource Center. Resource. Ayan. Okay. So, regional level. Sa provincial level, may may sub LDRRC sabi siya na siya. So, coordinator man dito sa Albay Province. Okay, sige. Alright, sabi si Madam Conifer D. Kodja ang nakaulit ang na pagkaga from DLG Albay. And siyempre, pasalamatan taman si PD Ray Caceres. And happy birthday kay PD Ray Caceres. PD, happy birthday Happy birthday, PD! Natangkan sa inyong mga tagaliman niyo, pero Pero ikikwento pa lang ko ta ni PD. More life, prosperity, and happiness. Yeah. prosperity and just like the long life. And more ano. Okay. Pero yan ang kaganapan din sa DLG Albay sa sendang pinagtututukan man after ketong nangyaring barangay and sangguniang kabataan election. Alright? Live digdi sa DLG Albay office sa Barangay Rawis, Joshua Pino, DCGP. Thank you very much, Joshua. At kay Ma'am Conifer Kodja, siring man kay Director Ray Caceres ng DILG Provincial Office. Ayan, o. Di, tama itong pinagunimita kasubago na ipinadala sa kuya kan mga nag-aantabay ta na bakit na pakilinaw sa DILG ni. Tama kayo magagawa ng confusion. Tapos kaya, kung aram ko, dahil pwede appoint. Pero pag abot pa lang sa barangay level, exemption. Base sa Republic Act 7160, Section 94, yan, yung local government code dito, pigtutugutan po ang mga nagkandidatong naadaog na ma-appoint basta sa barangay level. Pero masunod manggiraray duman sa dapat dahil ka nagkalaog duman sa 4th degree hanggang sa 4th degree of affinity and consanguinity and affinity. Dapat dahil kakaparyentes mga tugang kang kapitan. Itong appointing authority. Iyo, so maliwanag na. Tabi, dahil ang pagkalibong dyan para po duman sa mga kabarangay natin. Alright? O paano? Mga kapatid, I think it's time to me to patos-patos. Makahangos-hangos man kita. And then pag alas 12, babalik po ako kasabay si Russell Cortez sa alas 12 mga bareta. Sa inyo po ka po sa pangarang kabilog ng tropa. Ini po si Mardila. Thank you and God bless the Philippines. Bye-bye po. Someone told me long ago. Maugmang iprinipresentar kan Department